Mfana waseGenesis. Every time ngihlala ngithola la studio. Bhala ama-love song. Maybe sebagcisile or uyashaya. Asikunjalo mfethu, umoya wami ukhathazekile. Ngisamshedi ngimtshela ukuthi ngihlukana naye ngoba ngiyahlupheka. Sure, Storyteller. Sure. Thina samdisa ubhale track ngawe. Malanga le Valentine. Utshele ukuthi ngidipha njani ngawe. The time ngicela ukuhlangana nawe. Bengaladi lithando. Uyabona lithando lesibila ngaphakathi. Angisakwazi nokuyicontrola. Every minute ngicabanga ngawe. Uphuma kolanga ngikulo kwasethi njabulezi. Besithandzana kamnanzi ngakavenelanga. Kuthi kuvela ngasebona bangcono. Kanti thanda sami ngenzeni. Angisakwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Etembe tami sengiyahluleka nokufihla. Uma ngicabanga ngawe. Kanti thanda sami the time ngitshela ukuthi inhliziyo yakho igcwele ngothando lwami. Uma ngasakwanelisa ekamereni uyahlale phansi sikhuluma. Inhliziyo yami uyiphulile uthi ngibani ozoyipholisa. Phela abantu abanasikhathi sokuyipholisa inhliziyo yami. Baqhubeka nokuyiphula inhliziyo yami. Inhliziyo yami ithathe ngayibekela kuwe. Ngathi awuyiboni leyo ntombi. Bengicela unginike i-chance ukhombisa uthando lami nempatho yami. Ngiyazi ukuthi ngenza amaphutha elifini nami ngiyayisola ngala maphutha. Ngifuna kwalungisa la maphutha sikhathi savuma nesithuba lisesekhona. The time ngitshela ukuthi sofa silahlane. Usho ukufa kwenhliziyo yami. Ngibhala track mehla amagcwele etinyembeti. Kade namhlalanga le Valentine. Kodwa inhliziyo yami iphukile. Kubuhlungu ukuthanza umuntu onemuntu wakhe. Ngoba usamthanza kakhulu. Avela phoste umuntu wakhe. Khumbula thando sami mina smart nolimi. Wathi umfana waseGenesis. Ngiyatolisa kukumoshela isikhathi sakho. Bengaconza ngokuphula inhliziyo. Ayinge siqhubeke sithandzane. Ngoba uyahlupheka kakhulu nokuzama. Ithando lamanje sisekela ngemali. Lethi ingoma otibhala kade ifaka imali. Uthi ngihlala njani kulelo thando. Uthi ngihlala njani kulelo thando senginqoma ngezimbali. Abanye banqoma bangifanise nemali. Uma bathi imali impandi yesono. Chaza ukuthi nalo thando luyisono. Ungqona ngihambe langa lingasekashoni. Mina ngifuna impilo ehambayo. Impilo mina usiphila kuyimile. Angithanda ukuhlalisa amagama njengomfana waseGenesis.